Kamila i Fransa tceggeɛ-d iseqsi, teqqar: هل صحيح, iṣeḥḥa belli leɛmer lmumnin i lǧennet 30 sna, ad yili 30 sna, ur yettɛeddi ara 30 sna? Hal iṣeḥḥa wayagi? Leɛmer n widak ay yekrem Sidi Ṛebbi subḥanahu s lǧennet. Hal leɛmer-nsen, yiwen leɛmer, qqaren-as ur yettɛeddi ara 30 sna? بارك الله فيك الحاج. Llan kra n laḥadit anda mačči d-yusan di Lbuxari neɣ Limam Muslim, kra n laḥadit di Ssunan, qqaren-d belli, yeɛni, lɛebd ma yekcem ar lǧennet ad yesɛu l'âge, leɛmer n Sidna Ɛisa, عليه السلام. 33 sna, 30, yeɛni, akken حوالي 30 سنة, atan di 30 sna, di 30 sna, qqaren-d ad yesɛu, yeɛni, ccbaḥa, yeɛni, ama d-tiniḍ ad ixtir Rebbi subḥanahu, irkel ayen iferqen di lanbiya, ayen yesɛan irkel akka, ama d ccbaḥa, ama d leɛmer, ama akka llan kra n ssunan iṣeḥḥa wawal-agi, yusa-d di kra n laḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, am i qqaren nekkni, ncallah kan ur yettḥram ara Rebbi ad ɣ-yessekcem lǧennet. Ama leɛmer, amek i qqaren akkenni tura, ur kas-tiniḍ i yiwen ad k-yessekcem Rebbi lǧennet, ad k-yessekcem kan. Awi-d ad k-yessekcem kan. Rebbi d akerkac, d amɣar, maɛlic, akkagi, ad imneɛ lɛuquba. Akkagi, amek i s-yenna yiwen, yenna-yas, tesɛiḍ akkagi, ihegga-d Rebbi lmakla, yenna-yas, ulamma yella d lebṣel ad ččeɣ dinna, maɛlic. Lmuhim, ur yettḥram ara Rebbi, ncallah, ur iḥerrem ara Rebbi s lǧennet, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Yeɛfu lwaldin-ik. Nnuba-agi n wass-agi, u ncallah ad nemlil yid-k nnuba i d-iteddun. Akkagi ad nessali tadwilt n wass-agi, qbel ad tt-nessali daymen ad nesmekti